Bo tin ku bai kambia kultura di henter bo komunidat pa tene kachó den nan kurá, bo mester bai motivá hendenan pa nan sera nan nan kurá. Bo tin ku bai tambe krea henter programanan di edukashon na skol tambe kaminda muchanan ta siña na skol pa stima bestia i atendé ku kachó na un manera, laat mi bisa, sano, pasobra sientífikamente ta probá si un mucha lanta den un famia ku minda ku tin abuso di bestia, hopi biaha nan ta bisa ku e mucha ei ta lanta wero ta abusá no di bestia so pero di hende tambe. Pues ta un plan integral gobièrnu ta traha riba dje, pero nos tin diferente suseso na e momentonan aki ku no por warda pa e kosnan kana stap pa stap. Pa e motibu ei nos a saka un artíkulo i nos ta pidi gezaghebber pa aktua mas rígido ariba kasonan kaminda ku kachó ta morde hende òf kaminda ku ta abusá di kachó, pero tambe Ministerio Públiko huntu ku polis. Akinan mi kier hasi un yamada na komunidat boneriano ku na momento tin un suseso tuma lugá di un kachó ta ataká un hende òf un kachó asta kisas a duna un sintimentu di inseguridat, saka su potrèt, Film'é, manda esaki pa polis, mi ta urgi polis tambe traha un whatsapp ku hendenan por manda kos fásil riba dje, tin hende kisas no ke basha bou riba kisas su bisiña ku su kachó ta peligroso, krea un manera diferente ku tòg e melding na ei por yega i pa polis por aktua. Den nos wetboek di strafrecht ta pará, si un hende abusá di un kachó E ta strafbaar den kaso ki bo pon un but òf te hasta bo bo bai será. Ami ta konsiderá doñonan di kachó ku no ta tene nan kurá será òf te hasta ta maltratá nan kachó, ta duna nan awa, e kachó ta lanta den un ambiente di maltrato. Klaro un kachó e ori por krea un aktitut tambe, laga bisa, peligroso ku ta ataká hende. E hendenan ei Pa e motibunan di maltrato ei di bestia mi ta haña mester haña but i kaminda ku hende ta tende nan kisas mester bai asta será mes. Boneiru ta un komunidat mi ta bisa ku mester respetá su mes. Boneiru ta mester ta un komunidat ku tin òrdu. No por ta posibel den un komunidat respetá di desaroyo nos tin un situashon kaminda hendenan no ta kuida nan bestia, kachó ta ko'i stima, ta laga nan un manera mi bisa desampará kreando situashon insigur den nos komunidat. P'esei mi a saka e artíkulo pa gezag ta mas proaktivo i polis aktua mas huntu ku e plan integral ku gobièrnu tin ta traha riba dje. Ohalá aki un par di tempu nos tin un Boneiru trankil kaminda kachónan por biba den harmonia ku nan doño, pero i no sali fo'i kurá kore morde hende òf kore mata kabritu den kunukunan.